Om Swastiastu. Om Swastiastu. Puja pangastuti angayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, titiang asapunika taler Ida Dane sareng sami nyarengin acara panyineb Bulan Basa Bali warsa 2023. Sane kalaksanayang olih STAN Negeri Mpu Kuturan Singaraja, sane ngangge tema Segara Kerthi, Sastra Amerta Pamahayu Jagat. Pemulihan laut sebagai simbol pengetahuan yang membahagiakan dunia. Sane kalaksanayang ring rahinane mangkin, Anggar Kliwon, 28 Februari 2023. Inggih, Ida Dane sareng sami, acara selanturnyane inggih punika jagi kalanturang antuk pangarstiti utawi doa. Doa pacang kakawitin tur kapimpin olih pasikian titiang. Inggih, doa kawitin. Inggih, puput. Rahajeng siang semeton STAN Negeri Mpu Kuturan Singaraja. Oke, oke. Dan maksudnya, nanti kemudian rame gati semeton tiang nih. Ada spanduk apresiasi sastra. Ini nak kemudian sebenarnya nih, coba jelasan nih saya. Nah, Wayan, jadi dini tuh ada apresiasi sastra. Mahasiswa STAN Negeri Mpu Kuturan Singaraja mapupul ring galahe sane mangkin, jagi nglaksanayang pameran sastra, inggih punika puisi, makidung, masatua, lan sane lianan sastra-sastra ane ada di Bali. Nah, pang sing dawa ne tuture lan. Lan jani pabalih, penampilan kapertama, penampilan puisi Bali saking olih Bli Pratria Damadayanu, sane pinaka mahasiswa Prodi Filsafat Hindu. Majeng ring Bli Bagus Bli Dama, galah prasida katur. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Titiang, Putu Pratria Damadayanu. Disconnected. Connected. Hindu. Disconnected. Titiang, Putu Pratria Damadayanu, saking Prodi Filsafat Hindu, jagi maktayang puisi Bali anyar, sane mamurda Diah Pasah Saking Pasih. Olih I Ketut Gede Suryadaya. Napi panadosnyane? Rade uyahin pasah saking pasih. Nenten wenten uyah. Rade tan wenten. Yen ten wenten uyah, janten mati rasa. Ten wenten rasa. Biahe ngwetuang rasa. Biahe ngwetuang jai. Biahe ngwetuang pakem. Biahe ngwetuang pait. Napi penadosnyane? Pade pasihe telas. Jaga nenten wiah. Nenten wenten rasa. Pade uyahe pasah saking pasih. Nenten jagi wenten rasa. Mati. Manusane tanpa rasa, tanpa pangrasa. Nggih, wenten asapunika puisi saking titiang, antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Nggih. Berikan apresiasi panjenengan Bri Dama. Semeton gitu ya. Acara selanturnyane penampilan makidung oleh I Gede Adityana, sane pinaka mahasiswa saking Prodi Filsafat Hindu, majeng ring Beli Adi, galah prasida kaatur. Om Swastiastu. Om Anubhadrah Kertawya Wiswata. Dumugi sangkaning pepineh sane becik prasida rauh ring sakancan pangider buana. Patut uningayang titiang, titiang wenten ring ajeng Ida Dane sareng sinami, tan ja lian titiang wantah pacang ngayah riki sareng ngamiletin minakadi apresiasi sastra sane kagelarang olih Prodi SAPBB. Ring galahe becik puniki, titiang pacang ngaturang tembang utawi pupuh punika sane kaambil saking geguritan Sucita. Mirit suba liu taun. Mungguh ring aji. Jadin sengsara punika. Wetu saking Pelih saking ketambetan. Tambet dadi dasar Tambete ngawinang lacur. Bolak-balik manumadi. Bingkih malaibin duka. Duka ngubah dukan ati. Ngalih idup mati bakal. Ngalih baja Tambetan lian puniku. Dadi kena suud girang. Sedih Inggih, para pamiarsa sareng sinami, wantah sakadi asapunika sané prasida aturang titiang, menawi wénten ring atur titiang iwau kirang lan wénten kaiwangan titiang, titiang ten lali nunas geng rena pangampura. Titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Tapi filenya beda deh, apa nggak apa-apa? Mbak, saya kan ada file, Pak? Ini hilang. Mbak, HP Mbak yang